Hej, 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 moi drodzy, witam was serdecznie, serdeczne łokietko. Dobra, nie sięgnę. Słuchajcie, mam tu taką małą paczuszkę i zrobimy sobie tak zwany unpaczuszking, czyli odpakowańsko. Ja tutaj dziś miałem taki mały, symboliczny nożyk. O, tutaj. No i odpakujemy sobie paczuszkę. To oczywiście będzie Pixelbox. Nie będę już udawał, że nie wiem co to jest. Sorry, że tak późno, ale wiecie, byliśmy z Bąkolem w siedzibie G2A i w ogóle nie miałem nawet kiedy. Teraz na spokojnie sobie to otworzymy, bez zbędnego dupczenia. Wiem, że was to denerwuje często. Uwaga, pam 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 pam. Fajnie widzicie co tam jest, bo ja niestety nie. Muszę to tak dać. O! Czekajcie, to się jakoś tak... To się jakoś otwiera profesjonalnie, nie? A kurwa. Dobra. Co my tu mamy? Po kolei, czekajcie, trzeba to jakoś obrócić taktycznie. O, dobra. Cóż tu jest takiego? Oczywiście, moi drodzy, łapkę w górę można zostawić, wbijać na G2, Facebooki i tak dalej. Patrzcie, jaki fajny. 90-kartkowy notes, czy to jest notes? Taki z The Walking Dead, a ja jestem kurde fanem, co prawda nie serialu, ale gry, grube linie. Także może wreszcie będę równo pisał. Zajebista sprawa. Bardzo lubię takie, on jest w ogóle fajny, porządny, jest taka gumka. Tutaj mamy takie te tulinksy. Taki fajnie, porządnie się trzymie, także bardzo fajna sprawa. Będzie w czym notować przychody z YouTube'ów. Wiele do notowania tam nie będzie. Teraz co mamy tutaj? Freddy Krueger, moi drodzy, może tak wam pokażę. O, Freddy z filmu oczywiście Wacky Wobbler, a to jest Bubblehead. Freddy z filmu Koszmar z ulicy Więzów. Kurde, straszny ten film był, jak on tam we śnie do ludzi przyłaził i tam w ogóle ich robił straszne rzeczy. We wannie do babki raz przyszedł. Oglądaliście? Jaki fajny on jest, patrzcie. Bubbleheadowy Freddy. Można go tak tylko jest teraz strach, że w nocy przyjdzie i się zemści. Ale kurde, zajebisty jest, jeszcze jakby go szło. A tu jest coś takiego, to może nawet do auta by to szło jakoś zamontować. Także bardzo fajny Bubblehead Freddy. Ja już wam powiem, mam problem ze stawianiem tych rzeczy gdzieś tutaj, już mam tego tyle. Ale super sprawa, gdzieś go tutaj jeszcze upchnę. Dobra, tutaj mamy to co tam mamy. Koszulka wiadomo na koniec, tutaj naklejka, to jest horrorowy Pixelbox. O, pin. Bardzo ładny jest, ja bardzo te piny lubię. Ja sobie je wszystkie przypinam do smyczek tam moich, wiecie, z G2A, prykonów i tak dalej. Taki pin, moi drodzy, a tak ładnie to się tak, jak to się po polsku mówi, nie wiem. W każdym razie przyczepka, o. Taka, horror 2016 z taką kurde czachą taką. Ostrość jest tutaj sfokusowana na mnie, także tam nie będzie jej niestety, ale to wolę tak. What the fuck? Emergency shower gel. In case of emergency, open valve and wash. Widzieliście to kurde? To jest żel do mycia w postaci takiej apteczki jakby. Ja muszę kurde zobaczyć jak to wygląda. Spróbujemy to otworzyć tak, żeby nie rozwalić. Czekajcie. To jest taka jakby torebka z krwią. Patrzajcie na to. Jakie zajebiste. Widzieliście to? Patrzcie. Normalnie jak kurde krew do podawania z kroplówki. Open valve and wash. Zajebiste. Pull out the plug and squeeze the valve to dispense the shower gel. Fajne kurde, to tak jak prawdziwa krew wygląda, to by szło. Ja sobie to zostawię, bo to macie normalnie tutaj takiego wentyla, jak na przykład do pląpania materaców. To by było dobre jako kurde jakiś rekwizyt we filmach jakiś. Dobre, zajebiste. Schowiemy to sobie tutaj z powrotem. Jak to pachnie zajebiście w ogóle, tak? Choby malinowo czy coś takiego. Dobra, już co nam zostało? Już tylko koszulka chyba. Czy tylko, kurde, aż. Dobra, zaraz zobaczymy. Wywalimy. O. Co my tu mamy? Bardzo lubię te koszulki, to jest bardzo fajna firma.
są zawsze tak z porządnych materiałów wykonane. Czekajcie, czy to idzie jakoś normalnie otworzyć? Idzie, tutaj, z dołu. To będzie Resident Evil z tego już co widzę. To wydupczamy. Jest Umbrella Corporation, kurde. Ej, konkret powiem wam. Dykta. Patrzajcie. O. Ja już ją widziałem wcześniej, bo tą koszulkę też miał Bonkol. Achtung, Achtung, attention, warning, T-virus. Czekajcie, ja to zrobię tak, żebyście dobrze widzieli. O. Patrzcie, tutaj ja, nieprzygotowany na takie akcje. O. Achtung, attention, warning, T-virus infected human being. Zajebisty, ona jest taka delikatnie zielonkawa, na filmie wygląda tak bardziej szaro. No, i to by było, moi drodzy, na tyle. To by było na tyle z tego Pixelboxa. Dziękuję wam pięknie za uwagę, moi drodzy. Zostawcie łapę w górę, jakbyście chcieli takiego Pixelboxa. Oczywiście link macie na dole w opisie. Wbijajcie na Facebooka, na G2A, na streamy. Lecę. Tyle. Trzymajcie się. Dzięki za uwagę. Pa!